Why don't you come down from the vehicle? CM kuno bwthardi tam rok saya. Naidi, norok nuk khna, miya chwng press meet khai phuru, chwng rest nao hwnwi sao. Mane bujidi chwng joto kisu open media phai sai maya. Chwng strategically bai samung tangnai already sakha nokno. Abono tini chwng development nukha. Tabuk chwng nari TSF kebono thokokya Tiprasa rokno. TSF andolon khaima baino chwng bai khe andolon khainai khaiya sai mano. Abo khaima bai tini CM chwngno ringkha kok saka. Fruitful discussion wng tongo. Ta bosono nasingwi chwng kisa. Nasingwi ta abo chwng sao chwng tabuk TSF to chwng jotoni bagwi Tiprasa bai naiwi samung khlaio. TSF simi ya dophao tongnai rok. Onyo borok rok bo tongo, hai diba? Onyo organization tongo, like minded people. Chwng abono saka, chwng joint working committee khanai. Chwng abono nono saya miya rok. Tangwi chini strategies tongo already. Sana muchungya publicly. Karon chwng publicly jotono saka khe, bui saimano tamo khaini khai tam khai khai diba? Oino chwng chajaya rok tongmani. Abo bagwino sao chwng tabuk. Obono khwnani obono mwthakmani karon tongo. Tabuk chwngno kok saka, tabuk chwng chini samung ma khainai, chwng joint working committee khanai. Aboni bagwi khwnani o andolon chwng tabuk jora mwthagwi toni rw. O assembly section o kok sana kok Roman script na twi joint action khajaknai ba bokhorok khajaknai amrok kok. Chwng joint committee khanai tabuk. So, o joint working committee strategically bai chwng samung tangnai tabuk teibo. Aro like minded people tongnai, oni civil society organization tongnai. Abo tongwi chwng bai khe samung khlainai. Amo o joint working committee no decide khlainai. Karon Tiprasa ni jot nai nai khe chwng Tiprasa ni oni wngkha tong mano hai ba chwng samung khanchang ma tong. TSF naidi chwng andolon khaima bai. Chwngno ringkhe tabuk, hai diba discussion ma phaidi, chwng solution mane jekono discussion khaino solution ma tubu, hai diba? A solution tuna bagwino chwng discussion khlainai. Dialogue process jekono prithibi o bo solution tuna khe dialogue bai thango. Dialogue process kwrwi o solution khai manya. Ani bagwi solution tuna bagwino dophani bagwi chwng tamo khaikha, chwng tabuk joint working committee khanai. O joint working committee bongni strategy plan abo bong thani naidi TSF andolon suru khaikha. Hai rok khaino tongo agini simi. Hai rok tini o samung khaimani bagwi no, andolon khaimani bagwi tini chwng joint working committee khanai. Aboni bagwi no chwng joto lukurokno hambai tabuk. Tam bagwi no jotono phainai andolonno chubai tongmani aboni bagwi belai belai hambai borokno. Mane bwswk jora twi nasingnai norok CM ni kokno, je naiya hinwi samani. Abo tabuk chwng joint working committee bai se samung khainai. So joint working committee o place wngnai. Chwng already kok sai tongo joint working committee bai already. Amo so tabuk joint working committee se decide khlainai. Amtwi ta. Chwng tini CM bai malaikha nirok jotono sigo. Chwng TSF 21st March o chwng strike dakhokmani. Chwng CM bai ringjagwi no chwng tini phaimani wngkha. Chwng boni thani malaima pore chwng sikha bo boni minister rok bai bo kok sanai and bo buchigo chini problem rok tei bo sakha je omo chwng o je movement rok kahano chini students tei chini borokni bai khai tongo, bo chwngno appreciate bo khaikhe tei bo chwngno sakha je bo daiti daiti omo nainai tei student je tongnai rok exam ma rw yangnai rok borok bo kok bo chwng sakha, borok exam tei waisa ma rw phikani bagwi chwng bono appeal khaikha, bo sakha je bo nainai hwnwi. Khwnani je strike rok tongmani nok je sombar khainai hwnmani amrok tei withdraw khaibai sinai. Chwng bo chwngno somai to saya, hai phano bo chwngno khalok jesa bo nainai. Tabuk chini for the timing ni bagwi chini movement chwng orono, ta hwnai chwng mwthagwi rw. Hai phano chwng committee form khainai bwskangni salo chwng amono continue khaigani bagwi. Tei norok andolon da khlainai ba khlaiya ba ta khlaiya, omtwi rok CM bai sada sajakha. Naidi bo to chwngno sakha bo place khainai. Tabuk jorani bagwi chwng o je movement no chwng bwthagwi rwjaknai. Hai phano chwng committee form khainai, chwng continue khainai, chini movement continue to tongnai. Rinai hinwi uansuk naisingna bagwi na CM bwthakdi, abo bo. Do, ang chini Vice President John no jora rwnai. Bo kisa kok sathwng.